Ndikulandirani pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Ndipo tulero ndi lolemba pa 6 May chaka chino cha 2024, mulungu wa 6 munyengo ya Pasaka. Tipemphere. Sabata ino mawu athu akutikumbusa, kutikonzekeresa za kukwera kwa Ambuye Yesu komanso kubwera kwa Mzimu Woyera. Kumapeto a sabatayi tiyamba novena ya Pentekoste. Tipemphere kuti kukwera kwa Ambuye Yesu kumwamba ndi kubwera kwa Mzimu Woyera zilimbitse chikhulupiriro chathu mwa Yesu Khristu wouka kwa akufa. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba ndi tsopano ndi masiku onse ndi pa nthawi zosatha. Amen. Mawu athu oyamba achokera mu buku la Ntchito za Atumwi, mutu wa 16 ndime 11 mpaka na 15. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Sister Luthi Magombo, a Carmelite Missionaries, kuchokera ku Our Lady of Hope Chipaso Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Uthenga wathu uchokera mu buku la Yohane 15 ndime ya 26 kuzafika chapter 16 ndime ya 4. Amene akutiwerengera mawu amthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Emmanuel Chikaya, a Carmelite Missionaries, kuchokera ku Carmel Prayer House Kasungu mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu oyamba. Mawu ambuku la Ntchito za Atumwi. Kuchokera ku Troas tidayenda mchombo kulunjika ku chilumba cha Samotrase, ndipo mmawa mwake tidapitilira mpaka ku Nepoli. Kuchokera kumeneko tidapita ku Filipi, mzinda wa mchigawo choyamba cha dera la Macedonia, ndiponso boma la Aroma. Tidakhala mu mzinda umenewo masiku angapo. Pa tsiku la Sabata tidatuluka mu mzindamo kupita ku mtsinje kumene tinkaganiza kuti kuli malo opemphererako. Tsono tidakhala pasi nkumalankhula ndi akazi amene adasonkhana kumeneko. Pakati pawo padali mayi wina, dzina lake Lidia. Anali wa mu mzinda wa Tiatira, ndipo ntchito yake inali yogulitsa nsalu zofilira. Anali munthu opembedza Mulungu, ndipo Ambuye adasekula mtima wake kuti azisamale zimene Paulo ankanena. Iye ndi m'banja mwake atabatizidwa, iyeyo adapempha kuti, ngati mwaonadi kuti ndine munthu okhulupirira Ambuye, dzaloweni m'nyumba mwanga, mudzakhale nafe. Mwakuti adatikakamiza ndithu, ife nkukalowadi. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a muthenga wabwino monga adalembera Yohane Woyera. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Pa nthawi yomweyo Yesu adawuza ophunzira ake kuti, pali Nkhoswe imene ndidzakutumizireni kuchokera kwa Atate. Nkhosweyo ndi Mzimu wachoona wofumira mwa Atate. Iyeyo akadzabwera adzandichitira umboni. Inunso mudzandichitira umboni popeza kuti
mwakhala nane kuyambira pachiyambi. Ndikukuwuziranitu zonsezi kuti mungadzataye mtima. Adzakudulani mu mpingo, komanso nthawi ilikuza yakuti aliyense amene adzakuphani adzayesa kuti akutumikira Mulungu. Adzachita zimenezi chifukwa sadadziwe Atate kapenanso Ine. Koma ndimati muzimve zimenezi kuti nthawi yakeyo ikadzafika mudzakumbukire kuti ndidakuwuziranitu. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Sabata inotu mawu onse tiyamve atithandiza ife kuti tikonzekere za kubwera kwa Ambuye Yesu, komanso tikonzekere chaka cha Pentekosti. Zinthu ziwiri zitu zimayenda limodzi. Ambuye Yesu pamene amanyamuka pa dziko lino lapansi kupita kumwamba, adanyamuka ndi cholinga chokuti akatitumizire Mzimu Woyera. Musabata ino mawu athu atithandiza kuti tikonde kupemphera, kumasonkhana ndi ena opemphera, kudziwa malo omwe opemphera ena amasonkhana. Izi ndi zimene tikuzipeza m'mawu athu oyamba kuchokera m'buku la Ntchito za Atumwi. Anthu okonda kuchita zinthu zofanana amadziwana. Anthu amene amayenda limodzi amadziwananso ndipo amathandizana kuti athe kukometsa moyo wawo. Amathandizana pozochita zawo, amathandizana pokomesa moyo wawo, amalimbitsana moyo wawo wa Chikhristu. Nchifukwa tikuona Paulo pamene wafika mu mzinda wa Atene, choyamba akuyang'ana ndi kuona kuti kodi Akhristu amakumanirana kuti, amapempherera kuti, ndipo akupita kumalo amenewa ndi kukakhala nawo, ndi kukumana nawo, ndi kupemphera nawo, ndi kulumikizana nawo, ndi kulimbisana mtima. Ndifake tikuona Akhristu ena makamaka azimayi amene amapemphera umeneko akuyenda nayetu limodzi, akutembenuka mtima, akupita kumene Paulo akufuna, atamvetsera bwinobwino zimene Pauloyo amawapempha. Iye akadzabwera adzawathandiza, adzawazindikiritsa, ndipo adzakhala mboni ya zimenezi. Mzimu Woyera umenewu ndi umenenso uli ndi Paulo, ndipo Paulo akukhala mboni. Mifakerero tikuona ndi pa tsiku la Sabata iyeyo adapita mu mzindamo ndi kufusafusa ndi kupeza kuti anthu amene amakumana ku mtsinje Akhristu akumeneko, ndipo adapita kukakhala nawo, nkuyamba kukambirana nawo, nkuyambanso kupemphera nawo. Mu Uthenga Wabwino tikuona kuti Mzimu Woyera ndi Nkhoswe, ndipo ntchito ya Mzimu Woyera ndikuchitira umboni Yesu Khristu, kutsimikiza zonse zimene Ambuye Yesu adachita kuti ndizochokera kwa Mulungu. Apostoli ndi mboni za Yesu Khristu poti amakhala naye, pakuti anakhala naye, pakuti amaona zimene iye amachita, ndipo akuonabe zimene iye amachita, kuti zonse chiyambi chake ndi kudalira Mulungu. Kuti kodi ifeyonso Akhristu amasiku ano tikudziwa kuti sitingathe kukhala opanda Mzimu Woyera. Chiyambi chokhala mboni za Ambuye Yesu ndi kuona zimene Ambuye Yesu amachita, ndi kukhala nawo Ambuye Yesuwo,
ndipo ndikumaziwa kuti zonsezi ndi zochokera kwa Mulungu, kuchokera pachiyambi penipeni. Umboni umatheka chifukwa apostoliwo analandira Mzimu Woyera. Ifenso kuti tikhale mboni tikuyenera kukhala anthu amene tavomera Mzimu Woyera, talandira Mzimu Woyera, ndiponso kuti Mzimu Woyerawo ndi omwe umatisogolera ife. Ifenso ndife mboni chifukwa cha Mzimu Woyera omwe umatisogolera, ndipo Mzimu Woyera umenewu timaulandira choyamba mu sakramenti lathu la ubatizo, sakramenti la ulimbiso, komanso ndi masakramenti ena onse timalandira Mzimu Woyera. Kodi inuyo ndine ndifedi mboni za Ambuye Yesu, mboni za kuuka kwa akufa kwa Ambuye Yesu? Ngati ndife mboni, tiyenera kuvutika, kusautsidwa, kusinjiridwa. Zonsezo tizikubwera kwa ife chifukwa ndife mboni. Palibepo Chikhristu chopanda mavuto, chopanda kusautsidwa, chopanda kusinjiriridwa. Inu ndine ngati tili mboni za Ambuye Yesu, mmene sanachitira ophunzira Ambuye Yesu aja, zonse adazivomera chifukwa chokuti Mzimu Woyera anali nawo. Amen.